11 Bonawasteron, Meli APSRC, Central Committee along IT Sir Assistant Secretary to Supreme. Meli Kanigidam Yalam Lapelo, Pinilet Hot non Hedjong Cardilong Alam Tate Lapelo, BGP Atum, Bifumalom, Han Kijor asarpimar atum aphan kebai, mate kepaluji pan kebori. BGP Klembang Kuatum, Han Kijor asarpimar aphan, nang rapo nang aphan. Lasi CEM along nang do non pusi kehang karni pon. Bonta BGP office an le rok api hadak bangke nang litum BGP akutub cikup nangi cikup ki pote nang rapre lapen ke nang atum BGP akutub cikup lote ni tum nang rapo pusi BGP atum han kijor asarpimar atum aphan kutu amat han kijor asarpimar atum bang chuthak dun lo nitum ke kutub cikup ke pusi ke thak dun lapen hala BGP klembang fu mate CEM tuliram ranghang atum pulo nang atum BGP futub cikup ra jai kathar aphan sorsar nangji tu labang solam kipu aputhak sarpimar tum thaklo ni tunge futub da cikup ke lapan ke jai saraphan ke nitum sorsar mo we nitum sorsar mo welang jai kathar saraphan ke puse han ki atum thaklo athe jai kathar ke misem lapan ke alang li panthang ke jok cita teklong le bukan kijor asarpimar atum bang thakun serama CEM tuliram ranghang bang thak memi amat hadak pen han kijor asarpimar atum bang julo api bang ke la inut bahani tumpan la ke bang hut futub nang kubdun bor isi foto kiklik lapai hui la alam han kijor asarpimar atum nang than lo la pen ke inut bahini BGP IT cell atum sitame APSRC funding kita kotum du apa sih hala tum kan samet nang kan lo lasi now to mata ikon BGP atum akam iklan lati blackmail akam son si claim lo chongthui chobai pensi kam claim lo athi han kijor asarpimar atum ta chini lapen ke BGP IT sar tum ke pan chaber akam APSRC atum ke han kijor asarpimar atum lo anta tangka hangla kusi latum ningi Sedame pini alam nang ganang tum ka chini ma gadi han kijor asarpimar atum nang tum BGP tum ben pinya kerap ki PG aphan padak CEM along panlo tamalang tum futup nang cikup dun dera ma sen tum dara padalu lasi han kijor asarpimar atum ka matha thexer alam nang gana phelo han kijor asarpimar atum ke APSRC atum kirum kerek along mangke la aningang sam na siki tidun laban ke jai kathar sar ki claim ke japon mission laban ke rata tu ningkang sama segi bidun aja ini si pini nang letum office along han kijor asarpimar pon det antame nang letum aphan asarpimar dengan support bang oleh kubi parlo kubi parlo lagi antana tu foto da kikub bor ini foto iktik aja lang ipol lo nang so ang no sampai han kijor asarpimar dengan support pedet ke lagi BP tu nang kita kala bang sola lasi nang letum ke BGP atum ningkang kresom cari era pita karbe anglong kacin for awar saya kidu kelak teman kira hang tahu lapen ke karbe anglong arah macam dulu VGR thali hai lapen ke na tu BGP tu longle kijor solar project memang longle kijor lapen autonomous state wan tekhi lapen ke 6 dua bantang tekhi 6 dua aja kongat cewar lap rat lang thek rong lai hui polsina tu man ke kata tu ani nang ke dok le alam ke lai lu lasin jai kathar sar aphan sokar mo welang bolam ke han kijor asarpimar atum ta chin den athe jai kathar ke election hai hela election hai hedar lang aposi me hingnu ta puthai avedar lo lapen rap be tabe rap ge tame rap ani oi lapen ke BGP duna tu jimat thano election hai hipin ben nang se muni hara un pulote nang tum ta election fur ta no BGP tu na tum election fur the pin ben rap mon lapen ke na tum rap tamne nang li hem khikali nang le hem yang phong kachojor tangka le nang le tum ke nang tum ke rap kali nang li le thang long le chojor tangka le ke rap kali nang li hem Barabaseron di APSRC Central Committee IT Service Assistant Secretary. Kasi non le kanang gira mialang na pelo
BJP atum asarpimar tum han chongthui BJP atum asarpimar tum han ke bai pen CM long ponamat kada pangge le rok hiwangge futup cukup nai buka alam thela phelo han ki or asarpimar tum han nili tum nangrap ko pusi BJP tum saklo ama CM long ponlo CM abang hada pulo je natung BJP futup cukup nangi cukup ke pete nangrap ri buka ama se asarpimar tum nangta cukup keda ama bangjui lahelo basi kado ka bela mangke na nang tum futup na cukup nang pol la ben ke jai ka thal sar phan so sar nang po lan lu te ni tu nang rap po si BJP nang ku ama te sar bana thang lo tu puto chu ke la ben jai ka thal sar phan ke so sar khai ta belang pusi ting so sar se pu ka ama se CM ka hai tum rak mi ben bil la so bang la bang so lang pe han ki yo sar pi mar tu nang khang vek lo la ben ke hala BJP along ke kam no IT sel tu mata nang kham lo la so lang lasi rabji bote rapa menon nang tung pila ala putu na chup na ibuke lagi nang tung nang tin ke be bana krap la lo nang tin ke le ke no pen nang mathang le pha nang political le ho na tung rap chot same nang tung kerap sar mar do na chudeng de lo ki bangke ko people la na chudeng de ke nang tung alar hang nam hang da ke nam ke da mo ton sina tung pinjong pidat polo lasi sapi mar tum ta ka kamathami sen lo jai ka thal sar bage le somhai de poselang tum bangke sosar thai beda lo sosar thai beda sosar se lo alam gada lo lasi nitum episode tum ke sarmar to phan rap mobe la pen ke episode LC ke pan tangta betul churum cerai la pen ke han ke jor sarmar to ta na cerap mo lo sitame nitum han ke jor sarmar to no na cerap tum vek nanggi na vek nanggi nitum diman me hang ki aningang samta lasi episode si pan ke aningang samta se sarmar to ta na cerap lo lagi mipik alam lo tang te hala han ki jor sa tumar tu ni tum episode tum han chira bun vek atum alam tum episode si jai ka thapan nang tum so sar tu to isat am dala tum so sar ke tu pipor lo jai ka thar sar ki ni sen ji phan lo ek thang rice me thang jak pong ke cholong nang ji 6 ro aro na teng pen 6 ro aro na teng pen concert chari nang ji laben 6 ro aro na teng bo se thon master hang nang ji laben dat bangke kar bang nang ke cheki be tum dim gani da ke tribal area posi tum tribal khai laben kar be khai tum ja se dolong nang ji pula bang solam kita pakai misen lo pakai dik nang kong sia bakai pula dat India solo bete kar benglong na hok na election thorong lo election na thorong lo la pen ke futa joglong lo duta dulong lo punang na ala bengali bihari CEM thorong hang kitam kadame dak tribal area poti dak mangi itum tribal khai dese dak but jokong chot nai labang so complain mon itum kar benglong along lo makin kan pilahan ni kan proxy kebra ini pang nang par era pian na pinia ni tum kontrol ka taria hon segam ne la so jadi senang ke chike be tu itu manang hait por ke chike be tu wa akik tak jari tu nang ko lo dan de la hai ki sung chi pajok ni ke ko tang de la bang sa ki sung chi pajok je manon ni kan kemikan ko api itu kar bia khai tum da siang da manong le yen da manong le itu ma kontrol bana chira de da pi tum ko son lo chi song ko unji manang tum tangka mana munji pe lasi ahok pet APSLC akeja lapan APSLC haki koi thir atum pulo de lage khai mas kama than lasi hala han ki ora sa pimar tum sitame lata APSLC aphan aningang sam APSLC akeja misen pajoni si nangli tum BJP atum nangrap po kutub na shur buno pusita han ki ora sa pimar tum nangli tum alam nangal yuti dalo chewang juila kecewang hotan nang tung BJP tung kepilo ke khela dun make tiwang hotan ta futup ki kubor isi foto ki klik aja dalam so foto pen tarar hantar nang hui nang itu nang chini na tung kopia kam si claim ma kopi aja to claim ma kusta nil tum AP source nang chini la aja dalam same nang tung cuma ta ko jatu nang chini tham nang chini delo tungge nang tum BJP atum long same APSLC kan kiproy amunit do nang tum IT salang bong same APSLC kan kiproy amunit do laposi ni tum ta ajat alam ta long la lapenge or kar benglong setame APSLC a polling station mate APSLC tum a committee do jong si BJP atum ki claim mission kusante pini nai neni kali kado ka be amni to support ji aning kar sakna support ji ta ko pia pose support pe dat BJP tunge ka be khai hangi klan pikele
किच्चे की बेत में क्लेम करो दंखाई में क्लेम करो नॉन पाने से alam hala inu muslim amoy karbiya khai fan kang ton kang chi CEM lam tik se bak ning jelo mala BJP IT sel ton lam tik se bak ning jelo ma ning je la si la ke people ni de la tote BJP abunit kina ka athi BJP के कार्य पार्टी के लिए लगे केचे के बे पार्टी बंगाली बिहारी पार्टी लगे लवांग सोलाम के जोक चिनी akam masih patang dah nang itu lasi APSLC kalau telah ke tribal lakan karbiya party lahal lasi halahan kachojor di fumalam hang kachojor sapi martum atau ham BJP tu nang ke baik sama nang tu proyek tu lo nang le tum kemakam misen ajo ini si nang le tum khai le belong ri kaching honda ajo ini si nang tum ala BJP tu nang sot atang kata enu tu lo kutu ta cukup dun de lo na tum jai kata kita pun misen apa sih na tum ta proses de lo la ke na tum kama thek la ke na tum khai na be se na ha tu ni ram the lan si pidit pa pardon